Taavi, võta see mäng kokku. Selles mõttes oli tore. Neli väravat, küll jah, üks löödi ära. Nojah, et neli mängu on mängid Pärnuga. No. Kolm kindlat võitu. Eelmine mäng, ma arvan, et peale Rakvere suurt võitu läksime natuke kergelt võtma ja saime karistada. Et ma arvan, kõik mängud, mis me oleme mänginud, oleme kontrollinud neid. Eks neil tekivad omad võimalused meie väikestest luhakustest, aga ma arvan, et me kontrollisime ja väärisime seda võitu. Kui nüüd aus olla, siis järgmine tuleb teil Rakverega. Rakvere vastu ei tohiks probleemi olla, aga kui vaadata tänast mängu, siis tekib paratamatu küsimus, et miks ei tule selliseid vägevaid esitusi natukene suuremate vastu, näiteks ka Sillamäe vastu või siis hoopis suuremate vastu, näiteks Levadia vastu. Et täna platsi peal rünnak toimus väga ladusalt, aga kas on asi puhtalt peas kinni või on puhtalt klassivahe? No ma arvan, et siin loevad igast pisi asjad nüüd suurte vastu, et ütleme nii, et kui siin juunikus puhata ja siis mängida amatörmeeskonnal pooledest nädalaks kolm mänguna, taas tahtmata jätab see mingi märgi, et nüüd tuleb samamoodi. Täna oli Pärnu, esmaspäeval on Rakverega, siis on nädala lõpus on jälle Levadiaga, et kolmas mäng nädala sees, et poolmeeskonda käib tööl ja niisugused pisi asjad loevad, aga ma arvan, et kui me suudame kompaktselt mängida, et noh, me oleme näidanud, et me suudame mängida, aga samas on ka meil oht ära laguneda, et eks see niisugune amatörmeeskonna võlu ja valu ole. Aga me enda poolt teeme kindlasti kõik, et Levadia ei saaks kerget võitu meie käest. Aga tähtsalt sulle kommentaari ja palju õnne!